Kemu mate mushroom kecho pen pangpho kesung. Nanglitum kemu mate mushroom cho ma? Jongsi nanglitum kemu mate mushroom cho pulote kachere akenangsot. Nanglitum kecho akemu aphan chini pame ma kecho? Sonsi West Karbi Anglong arlo Kheroni thana kaparlo Jengkha Chengbong amang arong along edonvet ahem pen kemu mate mushroom kecho pen bangpho kesung kephun. Labangso akemu nok ajo akemu mate muplong kecho pensi kesung kepho puta alanglitum pen than pachini. Bangso akemu chodet pen aning apok kedam pen tongsekot pen Kheroni Model Hospital along an vandet. Labangso aphi Kheroni Model Hospital along doctor kave, dovai kave pen chenglok ason ason akesung chetong nang. Lasi Kheroni Model Hospital ahin pen prapjin pen ason ason avarsai kedo adim along an mate Diphu Medical College Hospital along an refer pipondet. Labangso akemu kecho pen kangrivek atum amen ke lapuson heno. Basapi Ronghangpi arta ningkan 71, Romir Timungpi arta ningkan 70, Homsera Inglengpi arta ningkan 30, Longbir Timung arta ningkan 8, Rukasen Timung arta ningkan 5. Lapen non amat ke Kheroni Model Hospital alongsi se langponbomlo. Lapen doctor pen pachini ateng ke kemu kecho henlo kasiksak nai akeso lo athe menmen labangso akeso aphan se langpon un-e puta pachinipo. Tangte alanglitum aphan pherangke atum karjupon alamthe arju-iktha. Ladak kot ahe? Latum bang kadokave ta chohur kemu Konang muplong le live kecho punai dun. Pensi latum ahan tunlo, hanserong pensi tun pu. Amat latum kecho pen action abang ke dukit lo. Kechovek abang ke muplong si cholo. Oh, muplong lo. Mate plong along ko vang vang malai ke. Teplong along mane nok ajo son teplong so do mati. Lason alongsi kephu dam tang. An bang, an bang di. Latum bangpho bak dolo. Sarpi, lapen amunpi, lapen asomar aki mane bangkethom. Amen chini ne. Amen chini. Amen chini. Hala sarpi abang ke Basapi Ronghangpi pulo. Lapen hala amunpi abang ke Homsera Inglengpi pulo. Lapen asopo abang ke inut abang ke Rukasen. Inut abang ke Longbir. Lapen arloso so amen abang ke neli ta panining do-edetlo, Romir. Pila pura? Timungpi. Lapen hala pinso atum abang Timung le he. Arloso atum abang ke hala arloso abang ke. Pila munpi atum abang ke Inglengpi lo. Lapen non pila te doctor pu? Doctor atum kipu abang ke lason lo, ladak ke mushroom kecho atum an abang ke Diphu si ne refer po. Amat ladak ke kelang systematic ta ladak si ong muchot lo. Kejoi pen chelang longpo pusi doctor atum abang ke nangkepu do. Lapen non konane ka-refer ke? Non latum aphan ka-refer binong ke Diphu Medical College lo. La kecho pen angthek kopilo nangkeklang? Kecho pen angthek nangkeklang abang ke lalo, aning vang vara lo, aning vang vara lo kado-e ta. Lapen sarpi abang ke aphisi reaction dodunlo. Lapen non abang ke aning vang an vanglo, lapen pu ne latrine pen ta avi kevang system an dolo. Acha, lapuson akemu kecho pen penang kesung kepho penang Karbi atum ba penang Karbi Anglong lason chethang klup dolo. Lasi laso aphuthak nangli ahin pen pilo message pi? Neli kipuji abang ke lason lo. Mane chini hak akemu pusitame karat atum aphan neli kechori puta neli kepudun ore ta thekthedetlo. Muthe la nanglitum pini ladak nanglitum chutai ahongjai along pen abang ke kadokave atum ta chini hak pusitame kecho abang cherechet asonte me parpo. Kesenji, koyat abang lo. Kadokave aphan ta.